not just a number of achievement, but people that are in God, each soul is cherished. We are shepherding them. We are feeding them the word. So that life endlini into bendithetha uyafika ayibone akheke ahlale kuYesu azuze ubomi obunaphakade. Therefore, beloved, ndiyafuna ke ukuthi siphila kwiintsuku zokugqibela. Iziprofeto ze-unfolda in front of our eyes today. Odyakalashe baninzi baphume bangene elizweni. Therefore kunzima ukufumana necawe yenyaniso kwezi ntsuku. Kunzima. Sakhe ndazama. Sakhe sakhanga nkosikazi sapho ngathi yo. Ndabona uba hayi akho kwanto ilungayo apha. And therefore, beloved, what I want to say is, siphila kula maxesha nje. Yes, we need to know our position in Christ. Your fights will be defeated on your knees. Will be defeated on your knees. I am telling you now. Something up. And the husband is up and that is up. We're not up. Is up a boy. I want to show you something. In my app, that Yambona Lumfan, and him to do Lambonia Pemf, Kukarama Tolan, that Salipans, so Sala Kukaranj, and him to do La Yambon stable Latin. Neighbor. Therefore, you can be defeated our way. But you cannot defeat him because he's in the feet of Christ. This is the position of victory. Well balanced in Christ. Well balanced. You can never be defeated. Instead, as a child of God, when your way up is the way down. Hallelujah. That is the position you must take. You will defeat on your knees. For we do not fight against flesh and blood, but the principalities of this world. Emzini wakho ulwa neprincipalities, awulwi nenyama negazi, awulwi nalo mntu umbonayo, ulwa nalo moya ukulo mntu ngaphakathi. And la moya xa ungawuqaphela amaqhinga uza kudefeata. La moya ugqitha phi emadolweni, ugqitha phi ngelizwi likaThixo. That is the only way. We fight on our knees. Therefore, we are well balanced. That is how a child of God fights. Hallelujah. Because the enemy says better but noba ungawa xa usemadolweni uwela kufitshane ungolimali. That's the best place. Therefore, mawuboneni amaqhinga kaSathane, nizibone nendlela zakhe, so that akwazi uba nithi nimohlule bangcwele. As a child of God, each and every child of God, there is a challenge ojongene nayo. Akekho umzalwane all is well. Hayi beloved mayithethe inyani. Akekho. There's always a challenge. Wonke umuntu ophila nabantu aba-rich billionaires, they've got problems. Ezabo ingxaki at the present moment zidinga imali zibe sorted. But eze-billionaires azidinga imali zi-social, zi-psychological. Abantwana ba-indulge kwi-drugs bayazibulala. There's things that money cannot avoid to happen. Abantwana bahoyanga bakhuliswa ngemali. Umntwana waziwa xa isakuthi daddy can I please have ntwana kuthiwa nansi imali ngothenga uMcDonald's luthando lomzali. Where is the teaching of the word? Where is praying with the children? Where is teaching them about Noah? Where is teaching them about David? Where is teaching them about uzalwa kaYesu? When does that take place? Abantwana abakhuliswa okwesilwanyana uzasiqhela usitye ngomso. Isilwanyana usikhulisa ngokutya, sitye sibe right,
because i-aim yakho iyi-one. One day uzawuxhela utye igusha etyetyishiweyo okanye intoni ethile. But abantwana bakhuliswa ngelizwi likaThixo. Children are raised like animals these days. Umntu ucinga xa emnika imali umntu uphelele, but no, train them up in the ways of the Lord. Sibakhulisa abantwana ingathi umntu umkhulisa ngokutya kuphela. Nizawuxakeka. Train them. Ebusuku noba uthi funda nje sizawuthandaza, funda nje ivesi ethile. Don't expect them to be ngathi babe yile nto ufuna ube yiyo, but tyala nje imbewu. Hallelujah. Naxa ifika evasithi ayazi uba kuyathandazwa ukuthwala. Le nto izawuhlakuleleka iye ikhula isithi. Tyala nje imbewu. Asikhulise abantu ngokutya kuphela. Because naba bantwana baspoiled kunzima uthi ubone esikoleni abakwazi nobaleka ngoba batya ibhega bapheka nophekela. Umntu akwazi ukwenza amaqanda thina. Kunzima ba-obhesa abantwana bebancinci ngoku. Because uthando lu-expresswa ngokutya. You must make them appreciative. Kufana, beloved, xa umntwana esathi umnika ukutya athi andikufuni oku, ndike ndibone yabona ndiphakamisa inwele leya. I don't want this, I want that. Thina bakhule ngekho ukutya ke thina ababesitya indumela ngomphokoqo. Yazi nesirari. Ndithi mntanam, do you know that children don't have food to eat tonight? Ndimfothe uthi uzawutya ukutya. Buye xa ndifuna ukutya ndibuye esikoleni, let's see lunch ayikadatsho. Gqiba la lunch bengenzanga inja la lunch. So you're training up a child to be appreciative. I-provision, umntana mfundise, because xa umntana engafundi uku-appreciate, they will not value anything in life ngoba everything comes and goes nanjani na. But umntu who never had something, they cherish it. Abantu bakhule besokola bayiphatha kakuhle imisebenzi. Abantu abayispoint bayayigezela bayi-understand basisonke. Isn't it cute? Abantu bakhule bespoint baphatha abanye kakubi. They don't understand uba kunjani ukhulela kwaDabs, kunjani ukhulela kwa-auntie, wena uphathwe kakubi. I remember ipisi yami nayo ngumqolo. Ngomqolo wenkukhu laa nto ingakho nenyama phaa. Abanye baza drumstick. Amen. So those are the things that you see. I have seen abazali expressing uthando lwabo ebantwaneni at the expense okucinezela abanye. Xa uhlala nabantwana kungekho ongengowakho omkhulisayo, abantwana uba-treata the same. You must rather treat lo ongengowakho even more comfortable than aba. Because God is watching. Why ndisitsho? Because naturally you are inclined to do the best for your child. Lo umntana omkhulisayo umthi nje, that one uzawujajwa ngaye ngoba uThixo ukujonge phaa. Hallelujah. Thina ke sakhula ke, I remember uba kunakele into ayiba ndim isuspect oqala uba kulahleka imali bendingayazi manyhani. Bethe ngingathi ndayivuma ndingayazi. Because abantwana babethandwa at the expense yabanye abantwana. Yeah. Ndicimile. Amen. Therefore, what I want to say is kukho imfihlelo endayifundayo. Hallelujah. Xa abantwana especially ngobakho besiza endlini, treat them well. God is watching. Because your natural flesh is inclined to give your children your best abanye nani. So by doing that, ubhekelisa ingqumbe ebantwaneni bakho. Abantwana abakhule nabantwana abakhuliswa emakhaya, lo ukhuliswayo ngumgaqwe ngulo uThixo aphumelelisayo. Academically abe yinto athini, aba bebekhuliswa ngothando lalona ibe ngongantweni. So ezinye izinto bazijonga, ungabutheli ingqumbo over abantwana bakho. But why? God is watching. Kuba ithi iBhayibhile uThixo unguyise kwinkedama, ungumyeni kubahlolokazi, ukufitshane kuba inhliziyo zithini zityumkileyo. Umntana xa engenabazali
ehlala nawe okanye nomzali otheni awuhlala umkhumbuzo mamakho libele kunxila le uzondingxolela apha kwami kwathini. That child knows nothing. God cares about them. So by treating those children well, ubuthela intsikelelo for abantwana bakho nawe, so that it may be well with them. Ngoba uThixo nabantu bakhe. Therefore ndiyafuna ke abangcwele ukuthi ke namhlanje that kunoma sibambe ngifuna niyazi into enijongene nayo. Nijongene nemimoya, the principalities, ne? Hallelujah. And imimoya awuzuyilwa ngenyama. Imimoya into zawuyenza i1 adoza icycle yoba utshintsha from this spirit to that, okanye uzawuya kuKristu akukhulule kube kanye ube free. Yabona xa ukuKristu bangcwele ufikile apho ubhalele khona. Awuphinde uncanelwe abanye oThixo, awuphinde ufune ezinye izinto ngoba utheni ufikile apho ubhalele khona. Uthini? Wanezisa uncano lwakho. He quenches your thirst, your spiritual hunger. Therefore you hunger no more. Therefore you cherish him. Uhlale naye nasemaphakadeni sihlale naye. Kodwa in the meantime usemhlabeni lumkele ke le mimoya wazi useparata umuntu nomoya. Be able, because uzawulwa umuntu kanti ngumoya, and la moya is there. Ngelinye ixesha kuzoveza i-character wrong apha kuwe. Umuntu akunyathele nje so that uzobona ukuthi ungambone ngokuse nyathelo uzawubona. Kukho situation ubona hey uyabona ureply apha yagezeleka. But that is where you must understand that the devil wants to discredit your salvation. Kuba yikho le salvation iyafana nje nathi iyapretend. Resist him and he will flee. Hlala ezinyaweni zikaKristu. Hlala kuYesu. This is not an easy road. Sikwinarrow gate bangcwele. Sisendleleni emxinwa eya kulo Yesu. Kule ndlela esihamba kuyo abanye bayanyathelana kodwa siyafunda day in day out. Therefore ndiyafuna unixeleke namhlanje ndithi elowo who has been set free by the Son is free indeed. Therefore ndiyafuna unixeleke namhlanje xa sizawuvala ke bangcwele uba ngaba ithi iBhayibhile that man was instructed to return home. Abuyele phi? Ekhaya. For you, wena ikhaya lakho ngubani? uYesu. Umuntu ozawuspenda naye amaphakade bangcwele ngubani? nguThixo. Incwadi esityhilelo chapter 21 ithi uJohn xa esePatmos uthi ekhutshwa amehlo engaboni, uthi ndawubona umzi omtsha, iJerusalema entsha ivele emazulwini isuka kuThixo ihonjisiwe komtshakazi. Thina sabe sihleli sinoThixo singabantwana bakaThixo. uThixo wathini? Wazosula iinyembezi ebantwaneni bakhe akasabi nakufa asabe nazijwili ngoba the former has passed. Wathi uYesu, behold I am creating a new things. Sahlala noYesu apho siyakhona ke bangcwele umuntu ubuyisela noThixo lapha emhlabeni. Once usindiswe ithi iBhayibhile now ugqithile ekufeni ungenile kubomi obungunaphakade. Why does the Bible say that? Because wena xa usifa umphefumulo wakho uya kuYesu. uYesu uthini? Ubuyisela emazulwini. That is why wathi uYesu kwincwadi kaJohn 14 wathi inhliziyo zenu mazingakhathazeki, kholwani kum, kholwani kubawo, ngoba endlini kabawo maninzi amagumbi. Uba bekunjalo ngenixelele. Wathi ndiyahamba ndiya kubawo ndiyonilungiselela indawo ukuze apho ndikhoyo nani nibe khona nisemaphakadeni ninoYesu. Kodwa indlela yakuYesu iqala ngoku kuphilwayo. Usindiso luza emntwini ophilayo, alukho usindiso ngapha kwengcwaba. There is no salvation there. I-reconciliation with God and man yenzeka apha ezantsi emhlabeni ngoba uYesu yena wafa eGolgotha, wabethelelwa, wathabatha indawo yethu yezono. Thina saze sathabatha ntoni? Ubulungisa bakhe. Therefore samiswa sitheni? Singenatyala phambi koThixo. Ithi incwadi kaJude chapter 1 verse 21 ithi kulowo unako usigcina singenachaphaza nakukhubeka
kuye makube ludumo, kubekwe ngubani ke lowo nguYesu who is able to keep you from falling and stumbling. No one else will keep you aside from Jesus. Hallelujah. Sisendleleni bangcwele. Sisendleleni, le ndlela imxinwa. Not everyone stays on the path. Indlela esogweni inkulu. Inamaxoki, inamabulali, ina-false teachers, ina-false prophets, yonke into. That is why amagqwirha ethakatha enxiba ibhatyi isambatho secawa. Uyaziwa, uyanuka. Mama ngolesine. Umakhulu wami watyiswe uwisile 1974 or 5. In the place he's supposed to get life. And mass no mass. Mamthembu. Wayesazizwa ngomthandazo. Tamkhulu wami wayengumshumayeli wasewisini. Therefore uyayibona Thixo konke kade yenzise. Therefore ndiyafuna abangcwele ukuthi ezinye izinto sometimes I believe must yi-product yalamthandazo kaMakhulu. Ngoba kulo tata kwakungekho kutya emkhondweni. Tamkhulu wayelast born, ngekho nentsini, ukutya kwakusuka kulo Makhulu kulo Mamthembu. So ngapho kwelali izirhuqa siziley ngenkomo ukuze batye. Otata bakhulela emizini, abanye bathi benza ijoin ezimine besebancinci. Sacrifice of sister nobani babo bafunde, bakhe ikhaya bathini yonke loo nto leyo. But uThixo wabuyekeza ekugqibeleni. Ufuna uxela ndithetha nje laa ndlu katamkhulu wam, le incinci ayingenanto, yeyona iye yakhulu ukugqitha ezibezinezinto. Sithi sedwa kulaa ndlu, kwilineji yakulo tamkhulu wam, abazukulwane, le age group yam etshatileyo, abanye bafuna kwamakhosikazi bahambe bemithisa apha phandle. Kukho isiqalekiso, I don't know what is happening. Where there was nothing, they were sustained by prayer, blessings followed. So ndiyafuna abangcwele ukuthi hlalani kuKristu, hlalani kuYesu. Sinikeleni manyani kuYesu. Sinikeleni bangcwele. Akulolize ukumseva. Know him, seek him, and you will find him. Read his word sincerely. Pray, Nkosi ndiyacela undicacisele le Bhayibhile ngoba nee-false teachers ziyayikota, misquoting it. Therefore ndiyafuna ukuthi ke namhlanje, may the good Lord bless you and keep you. May the Lord, xa nifike ezindlini apho nihamba khona emsebenzini naphi na, kungena umoya oyingcwele ngaphambili, kuthi kubhungwe ngani kwabantu baske bahleke instead of executing their plans. Ngoba umuntu uyafika kubhungwe ngaye. Abanye sithetha nje bangcwele, umuntu uthi efika eofisini ezitulweni zakho office ezisherwayo sezithanjiswe ngento. Athi umuntu ehlale sithi, but xa unoYesu azinamandla. Bawuske bambore instead. Ndifuna ichaza ke le nto. Xa ndihamba apha lomfula, indoda kuthiwa nguLimakwe apha, wala wonke umntu bafaka ibhafu bathini apha. Yathi xa ndigqitha pha, inhliziyo yami yabuhlungu. Ndibona young men, young women bafolile. Ngulo nalo zothi abathi imimoya yamanzi pha. And my question was, aba bantu bazawuphuma bayodate abantu abangabaziyo. Abantu abangaziyo bazawulala nabantu abasuka pha. La moya wamasha uzawungena kwaba bantu. La moya womlambo uzawungena. Ndathi bakwi-danger abantu bapha phandle. Nidibana nabantu abangalaliyo abalala emkhathini. Ngo-5 ekuseni ithi pha. Wena udibane nomntu umuntu akazichaza pha hamba khona. Bahamba abantu benza into yabo, umuntu othi uba kutheni, kanti wonke la masha nalimoya yapha yomlambo ingena apha kuwe yonke. That is a danger eyenzekayo. Thathi ndiyabasizela abantu abangenaYesu. Basengxakini. Abantu abalelanga bayathakatha. Abantu ongenobacingela. Ndothuka ndakhe ndamisa kancinci. Awunomcingela tu.